Do-an aphan pini nangtum aphan kapachiniji lahenlo ladak West Karbi Anglong along Lihonjar pu Rongkhang homosti along kaparlo ladak Lihonjar waterfall do ho lahenlo ho. Laso waterfall mate langsun along ladak kelang me penang an do. Lapen dak thengpi thengphrang pen kangsam dop adim lo ladak. Lasi ongdung atum ladak picnic nangkecho hala. Haihui no adim ho. Lasi kedamtang ningkan ban kabidai ningkan mi kedeng atum ongdung heloving lapen tebok terai atum tame ladak vangsi khana nangcholo, lang kachinglu ladak lo jo. Lang kachinglu pe ri kechok lapen thot si ning arong chipi lapu athak antu ta tovar dolang jo, athak antu ako nangsun do tulang. Lasi kadokave tame ladak nangkelang atum penang an do. Tame isi abang ke tovar abang kemesen katiar pon avelang ladak. Lano tovar lang-ik nang jo. Tovar lapu-an lang jo. Monit atum kedam ong kechun bot pu alam chot. Ladak sorkar pen kelang pon thangta ave lasi. Non la job card pen pusitame ba council pen mesen a-scheme deng pon pen laso tovar sitame ajam pethe muchot lapen ladak kachekap la pupu. Kachekap laso atovar pini hanging bridge ason TRP lapen so thaksi ladak penang an adim hala haihui pu lang parai, langrot parai antu aputa penang JCB pen ajam pethe pi pulo tangte dak ingsam dop pen picnic kecho ning arong achipi dak penang an nila. Lasi kevang atum do-o pusitame pini arni abang nelitum kevang abang ke aningsam si vang ronglo. Ongdung atum ke kachirui si tovar ke penang chetong pon. Lasi dak Lihonjar pu lake Tahikpi along la quarry do, quarry pen aber chotlo pulo tangte ladak Lihonjar waterfall ladak kebi pon do, picnic spot pu kebi pon do, la rong agaonbura, Phangcho agaonbura si ladak an ke aparlo lo ahavar, lasi ladak anam thang piyok plot pen ladak nanglang longji. Lapen kecho kejun pusitame ingsamri, ingsamjin pen ladak cholongji. Lasi isi abang puthot kachiningri pon thuji abang ke ongdung atum kecho kejun aphan si ladak vanglo, vanglo pusitame ladak khor abong lapen kecho tang laso disposal cup lapen plate abang ke var hoktu si ladak thekanglong, lasi lahai abang ke chepangthir pon asonte ansose me parji pusi neli ahin pen chiningrilo. Lasi ningkan mi kedeng pon ning arong kachipi lapen kachehok laso bot lapen so thaksi havar nangkahumri along kapachethang pon muchotji sorkar atum sitame laso along ardi kepidunji aphan ke dak cheroktok arat.